arkadaşlar, hayvanat bahçesine geldik. Evet arkadaşlar, bugün ciddi. Arkadaşlar çok yer geçti. Arkadaşlar baykuşa gelin. Baykuş. Baymayın kuş. Arkadaşlar gerçek bu arada bunlar. Yani maket falan değil. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Uzun süredir gelmedi biliyorum. Kanki gel hadi. Çok uzun süredir gelmedi. Çok ciddiyim gelmedi. Evet gelmedi. Doğruyu söylüyorum burada. Gelmedi çünkü arkadaşlar çekecek yer bulamadık. Bok gibi yerlere gittik. Ne yalan söyleyeyim. Beğenmeyeceğinizi sandım. O yüzden boş boşuna yani telefonumu sadece harcamayacağım. Ama arkadaşlar hayvanat bahçesinde. Zaten hayvanat bahçesi. Kanki gel aslanları bulak gel. Kanka aslanlar şurada. Arkadaşlar burada neler var? Kurtlar var. Kurtlar. Bak Arkadaşlar kurtlar var burada. kanka aslanlar burada. Nerede kanki? Bu kanka. Arkadaşlar aslanlara doğru gidiyoruz. Nereden biliyorsun lan? Ha sen geldin. Bak aslan. Ne? Ayı mal o. Arkadaşlar ayıyı bize gösteriyor. Aslan iki ayı. Aslanlar kaçırmışlar mı? Aslan şurada. Aslan bu. Arkadaşlar aslanı görebilir misiniz? Nerede arkadaşlar? Uyuyor arkadaşlar. Ama ben göstereceğim arkadaşlar onu. Bir hayvan çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar aslan yuvasında arkadaşlar. Burada ayılar var arkadaşlar. Ayıları da gösterebiliriz. Evet arkadaşlar gösterdik. Şimdi arkadaşlar develer falan arkadaşlar bayağı şey var burada. Çok iyi arkadaşlar. Ama ben aslanların oraya gitmeyi düşünüyorum. Yani aslanların dışarı çıkmasını bekliyorum. Aslında aslan şu anda uyuyor. Uyuduğu için de aramayabiliriz arkadaşlar. Uyuyor aslan. Keşke uyumayaydı. Tam da zamanında gelmiştik. Lanet olsun. Çok büyük ya aslan arkadaşlar. Görmeniz lazım. Bir kere daha görüntüyü yakalım için. Ya tamam. Hadi keşke görürsünüz. Arkadaşlar şimdi biraz gezeceğiz. Gezdikten sonra da arkadaşlar tekrar buraya geleceğiz. O zaman kalkarlar herhalde. Arkadaşlar burada bu arada deve var. Gördünüz. Arkadaşlar şu anda geziyoruz. Hasan şu anda arkadaşlar oralara falan bakıyor yani. Ben de arkadaşlar böyle gezeceğim. Bu arada hayatımda ilk kez deve görüyoruz. Aslan da ilk kez görüyoruz. Çok büyükler abi, çok büyükler. Şöyle bir gezelim. Şuradan bir girelim. Hasan! Gel Hasan. Arkadaşlar Hasan çağırıyor beni. Ya arkadaşlar gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar çok iyi videolar var. Bugün çok güzel konu gösterdim. Çok güzel videolar atıyorum arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar işte öyle geziyoruz arkadaşlar. Aslan çıktı mı lan? Oğlum çık lan çık. Şişt. Lan Hasan gene orada. Hasan! Gel oğlum. Çok kayboluyor. Hasan çok kayboluyor arkadaşlar. Biz ben ne diyeyim? Buradayız. Orada bir sürü aslan var ama arkadaşlar uyuyor. Yani tek şart o. Uyuyor. Rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar abonun. Arkadaşlar çok söyleyecek bir şey bulamadığımdan böyle saçmalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geziyoruz. Güzel şeyi bulduğumda gene göstereceğim size arkadaşlar. Tabi bilmiyorum. Durun arkadaşlar gidelim. Şöyle bir gezelim bari. Arkadaşlar. Burası neresi? Herhalde şu yerlerinde. Arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Arkadaşlar şu çok güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz. Sadece 20 lirayı düşürdüm yalan. Birisi haber vermek için
Burak sen nereye geldin oğlum buraya? Kanki gel hadi gel gezelim hadi. Dur abi ben bunu çekmeden gitmem. Dur çeksin şu kanarya mı lan? Yok lan kanarya bu kadar büyük değildir ama gene göstereyim. Yazın yorumlara arkadaşlar bu kanarya mı değil mi? Yazın yorumlara arkadaşlar. Arkadaşlar Kamerayı aç biraz. ya mal ya. Kaldırın Arkadaşlar gezelim şöyle. Gel. Arkadaşlar arası da satsa da boş ver. Gene kankimizdi. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada sigara içeceğiz çaktırmayın. Yani ne sigarası arkadaşlar. Zaten siz görüyorsunuz. Arkadaşlar Arkadaşlar devam. kızlara da vereceğiz. Şaka yaptık Arkadaşlar devamlı izliyorsunuz zaten. Yalan yok arkadaşlar. Devamlı her şeyi Arkadaşlar hayvanat bahçesinde tavuk. ya cidden ya. Oğlum hayvanat bahçesi burası lan. Tavuk ne amına. Gösterelim hemen. Horozu, beş tavuğu, zibrit tavuğu. Pado tavuğu. Çok salakça bir şey arkadaşlar Pardon, bana göre. pardon Çok ne? sen ne bileyim. mal gibi bir şey. Arkadaşlar bence patostan kopya çekilmiş pado konulmuş ismi. Ya. Benim Arkadaşlar aklıma bu- işte öyle. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Hayır, Hadi hayır, devam yok, et. yok. Kapat lan. Yok oğlum Zaten bitti. Oğlum başka yerlerde yok. Yok deve. Deveyi gösterdik kanki. Arkadaşlar işte öyle gidiyoruz şu anda. Gidiyoruz. Nereye kadar arkadaşlar? Nerede lan? Arkadaşlar maymuna doğru koşuyoruz şu anda. Gidiyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar hemen. Nerede maymun nerede? Maymun en baştaydı kanka. Aynen ben biliyorum. Maymun ona çıktı. Gidelim arkadaşlar maymuna. Arkadaşlar. Burak yavaş koş. Maymun. Arkadaşlar. İçiniz acıyabilir maymunun poposu yara. Nereden biliyorsun? Ben çok geldim abi. Poposu sende. Arkadaşlar deveye bak. Burnu kaymış. Su kaymış. Hayattan mı bezdin? Hatta yüz sıfır hayvanlar dünyadan bezmiş gibi. Evet arkadaşlar. Koş. Hemen şu videoyu. Hadi. Abi ayıya bak. Ay yok. Ayıyı kaldırdı. Asla çıkmadı değil mi Ayla? Abi ayıyı kaldırdı. Ayı kalktı. Arkadaşlar ayı kalktı. Gel Burak. Maymun da zaten burada. Ay hiç görmedim biliyor musun burayı? Nerede lan maymun? Aha burada. Gel. Ana bak. Nerede? Bak. Nerede oğlum? Arkadaşlar maymun yok. Şaka yapıyorum. Maymun burada. Herhalde içinde arkadaşlar kulübede o. Abi niye kulübedesin ya? Ayıp ediyorum maymun ayıp. Çok büyük ayıp ediyorum. Gördüm. Nerede? Ya lanet olsun ya çok hoş bir. İçeride. Arkadaşlar görebildiyseniz like atın. Evet. Sizi ters köşeye yatırmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.